Mentoniras versus Kadabada. Okikiriza oba ogidemu? Amagezi gemu bw'atagezesa. Toba nanemba abina ina n'ekitundu kino eky'ekinogonto. Niweesimba mu bato na muntu wanemba kikumya abina digwaku. Enemba ina lufuku nnyo. Kuwemboli. Tienda, nenda chirisa. Kuwomugoyo. Tienda, nenda chirisa. Tapu. Tabule ndongo. Omwana kutanga saibina alioti chikumbulizi. Mube nga mugenderera waliwo mubi tulonda nasobola anama n'omunaku amama ontwalawa Twala mu kibiina kulya ku mpande. muno ontwalawa Twala mu kibiina. musengwa kyakuwa webaza oyo musengwa kyakuwa Olutunda kyakuwa. omugole weifaliwa Ali mulumba bongota. omugole weifaliwa Ali mulumba bongota. omugole weifaliwa abantu b'ensi eno tobesiganga niwaba waluganda gendereranga mutukoyiza baana bagala imwe mukyuse kumbala akakasambige mulaganga mutyo gatwesiitaza osekanga mpola mwino twena tokeyanga muntu ng'ali mu bulumi abakyala omukazi taala munsi muno ndibwali bamogodi bwaikere omunoma misana wasamba ayoluziba baba wakukusa kigambo omukazi kyajawala batulwanya mama twaita omukazi afa yenkana omukazi tatiba munanse tolekangamu omukazi tatiba ibwabanga alina malibu omukazi tatiba batwala bakalangula tuseteyo paka mu buntonji obwo obuntu obwo baby obwo obuntu obwo dali nobundaga munakyoli munda lelo nkobye tajabatumbuka mama ababazira kyebakola tajabatumbuka ofatuma yakobera omwamadi waiza igulu ngona mukafumbiro wakonamu nanyere natolamu kuba nkobye kuba nkobye kuba yende kuzoti bwaluga wazunga mu bakazi oti bwansiri ni mu baloji wakuka kasiloma lumya nze bwendira lumya ayebuli munda lumya nze bwendira lumya ayebuli azimbe emyoyo abo banayifeti bendeza bendu banabu oyo mbosi banayawo ni muwaya ndi munumirwa atakwendeza omusingeku bazimbe omunsi ni bwoko bandiko yange obanga wotike bageyengula kane nyambu n'omuntu atayamba baba abantu abalamu baidula kugeyengula ebintu biwoma lwaigulo omusaada omulamba n'abaaneka kiki ekikwambaza empalo diseyenda kugwa bukomya amalo obuwangwa bwirewo mulekenga kukopeleza mizede ekigwagwa ngulina manava inuma omukazi owekanza nemye tayenda kufumba nkobye